Assalamualaikum teman-teman semua. Di sini saya mau bikin tutorial membikin obat batuk ya. Ini itu kemarin saya nyoba pertama kali ya. Karena udah berusaha semaksimal mungkin untuk mengobati batuk dengan cara apapun itu, tapi batuknya masih membandel. Nah, saya itu nyoba pakai cara ini ya. Itu kita siapkan satu buah pir ini ya, kita dipotong seperti ini ya teman-teman. Nah, dipotong seperti ini, terus kita kasih lubang tengahnya ya. Nah, kita kasih lubang seperti ini, dan ini kita siapkan jahe ya, jahe yang udah digeprek, kita masukin ke dalamnya ya, seperti ini. Nah, setelah itu kita tutup kembali, kemudian kita taruh di dalam mangkok seperti ini ya teman-teman. Taruh di dalam mangkok ini seperti ini, terus kita kukus sampai matang ya. Nah, oke, kita kukus seperti ini, kukus sampai matang. Setelah matang nanti kita makan dagingnya ya, sama itu air jahenya dicampur terus dimakan. Oke, insya Allah batuknya akan